Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ni ruac dee ni jɛ liŋ. Ruac ɛ banɛ liŋ kɛ nhiam, ca lat dee ni ɣöö ca nɛy ti cop kɛ dhieec ca kɛ näk rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ɣɔɔk, jɛn ɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛɛl. Tuɔɔk ni kiɛ ŋu mi cɔɔd ɛ lat banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö dee raan dee subscribe, dee subscribe, kä dee Nuer Online TV ba dee jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn ɛn ba lat ɛ gua̱a̱th mi dee kɛn kulɛ mal a cop ɛn wi̱ni. Riɛk ɛ ci tuɔɔk, riɛk ɛ kui̱ ɣɔɔk, banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn gua̱a̱th dan ɛn li̱w nath in, ɛŋu mi ci tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mi, bi kɔn cu liŋ kɛɛl. Ca lat ni ɣöö ca nɛy dhieec ca kɛ näk kä ca nɛy wäl ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛy dhieec ti ca näk kɛ nɛy da̱ŋ wäl ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn kɛn nɛy ti kɔn nakä naath ci kɔk ci kɛn kɛ wä pec rɛy wec kä South Sudan, dhɔr mi cɔal i̱ Luany Jaŋ kä Tonj East County, nyɛn gua̱th dan wä kɛn wä kɛ tɔ, wä kɛn kɛ kual thi̱n kiɛ wä kɛn kɛ go̱r thi̱n. Ram mi dan la lɛri ɛ lat rɛy wec kä Warrap State, ram mi cɔal kɛ William Wol Mayom, jɛn ɛ minister, ram mi dan la lɛri la ka lat ɛn gua̱th mi, cɛ lat ɛn riɛk mɔ tuɔɔk kɛ wäär kɛ thaap 3, jɛn gua̱th dan ɛn tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Ca nɛy tin kɔn tin lat kɛ rik tɔ̱tɔ̱, ca cu ŋa̱c ɛn ɣöö bikɛ wi̱c ɛn diɛn, kä kɛn bä, kɛ kɛn wa kɛn guäth kɔn ikɛn kɛ ma kɛ wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Kɛn ilin mak kɛ naath kä nak kɛ naath kɛ ŋuɛ̈ni ti jiɛn rɛy wec kä Pakam kä Rumbek. Pakam kä Rumbek kɛ jɛn gua̱th dan tuɔ bek ŋuɛ̈ni thi̱n la ŋuɛ̈ni kɔn kun a lɔ näk rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä Lake State ca lat ɣöö kɛ wi̱i̱ diɔ̱k kɛn tin kɔn ca mak kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci nɛy ti cop kɛ dhieec cikɛ li̱w kɛ nɛy wäl ti ti kɛ buɔt di̱t tɛ jɛn lɛr dan di liŋ jɛn gua̱a̱th mi. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ di juk nɔ jɛn nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn kulɛ mal a cu guäth ni tin gɔr kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal.